Техникон сфӕлдыстады сывӕллӕтты республикон центр Дзӕуджыхъӕуы кусы 70 азмӕ ввахс. Ис дзы алыхуызон цымыдисаг секцитӕ. Сӕ иу судомоделировани. Центры зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц 80 адӕймаджы. Хӕрзӕрӕджы ӕнтыстджынӕй бацархайдтой ерысты Стъараполы крайы. Темӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзӕн ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Сывӕллӕттӕ сӕхи къухтӕй ӕмбырд кӕнынц алыгъуызон науты макеттӕ. Дӕлдондзу наутӕй райдайы ӕмӕ суанг радиойы фӕрцы коммӕгӕс яхтӕтӕй фӕуы. Ӕнӕзивӕг ӕмӕ куыстуарзаг ахуырдзаутӕ алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр стыр ӕргом здахынц. Алы лыстӕг хай дӕр хъуамӕ уа оригиналы ӕнгӕс. Уый тыххӕй хъомылгӕнинӕгтӕ лӕмбынӕгӕй ахуыр кӕнынц чертежтӕ, уыимӕ хъусынц ахуыргӕнӕджы амындзинӕдтӕм. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи зӕрдӕмӕдзӕугӕ модель. Я приобрел набор Ӕз балхӕдтон пластикӕй конд линкор «Бисмарк»-ы чысыл хуызӕг. Радиоуылӕнты фӕрцы дзы ис пайдагӕнӕн. Афтӕмӕй мӕ бон у алыхуызон ерысты архайын. Куыстон ыл афӕдзы дӕргъы. Ацы модель мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уымӕн ӕмӕ линкормӕ ис тынг хорз миниуджытӕ. Йӕхи тынг хорз ӕвдыста тохы. Техникон сфӕлдыстады сывӕллӕтты республикон центр кусы фӕндзайӕм азтӕй. Архайынц цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Науты моделированийы дзы ӕнувыд сты 80 адӕймаджы. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы 7 азы. Секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи февдисынц алыгъуызон чемпионатты. Ӕрӕджы уыдысты Стъараполы крайы ерысты судомоделизмӕй. Ӕрӕвӕрдтой науты авд модели. Хӕдзармӕ сыздӕхтысты хӕрзиуджытимӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытимӕ. Было представлено порядка 80. Равдыстам сын науты 80 хуызы, се хсӕн пластмассӕй, гӕххӕттӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй арӕзт модельтӕ. Мах экспонаттӕ дӕр дзы уыдысты. Чи сӕ федта, уыдон сын скодтой аккаг аргъ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ныр цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Уый уыдзысты республикон ерысты радиокоммӕгӕс яхтӕтимӕ. Чемпионат ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы Доны станцӕйы сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.